Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua sawv daws. Lub sij hawm no twb txog caij ntuj no los dhau lawm, tiam sis peb txoj kev yos hav zoov tua mos lwj tseem nyuam qhuav qhib tsis ntev no xwb. Yog li kuv yuav coj peb sawv daws taug txoj kev no pais rau tom lub chaw kuv yuav tua mos lwj, peb sawv daws pais zov mos lwj seb puas yuav ntsib mos lwj los tsis ntsib. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no kuv coj peb mus tej zaum yeej yuav pom xwb. Tiam sis kev mus laij hav zoov hav tsuag zoo li no koj mus yus tsuas yog mus raws li uas yus Meskas hais tias lucky xwb na yom. So peb yuav tau pais li ntawd es yog los ncaj los yus ho tau tua, thaum tua lawm yog yus ho tua tsis raug los tej thaum ntawd kuj yog nyob rau ntawm yus tus kheej hais tias yus tua ncaj tsis ncaj thiab. Ces yeej tseem yog 50 50, koj pom thiab tsis pom, koj tua raug thiab tsis raug, 50 thiab 50 nyob ntawd. Ces lub caij no twb los dhau li no los peb tseem kub siab cuag li. Txawm no npaum twg los txog lub caij no lawm ces yus yog ib tug neeg tua tsiaj nruab nrag lawm yus yeej kub siab lug pais zoo li kuj ho tsis hnov no thiab. Nej sawv daws nrog kuv mus, peb sawv daws pais koom zov ua ke mus tim no ua ke seb ho zoo li cas. Txoj kev no yog kuv tseem tab tom maub hav zoov no mus yuav mus rau tom uas tus ntoo kuv nce na. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas cov mos lwj no mas lawv yog ntuj no thiab los dhau li no no ces cov mos lwj lawv tawm yos vim rau qhov tias nws no dhau na, nws txias dhau ces lawv pw tsis tau ces lawv tau laij ncig yos noj lawv thiaj nyob tau no na. Ces hnub no zoo li huab cua nws yog nyob li ntawm uas 28 degree xwb os. Ces yus yuav tau npaj khaub ncaws sov sov, hnav khaub ncaws tuab tuab xwb. Kuv tus mus zov rau lub tiaj los ib lub nyuag hau hav iav los ib nyuag hau pas dej no, ces txoj kab mos lwj kuj los hla rau ntawm no thiab. Ces ib txoj txiav no rau tid, ib txoj txiav phab xis rau phab laug lawm. Tiam sis lub caij no ces los snow los daus no ntau no ces tsis pom uas neev taw mos lwj lawm, rau qhov nyuam qhuav los tshiab tshiab. Lub caij kuv tuaj no snow tseem tab tom los los thiab, tab sis mas nws twb los puag thaum ib tag hmo los rau tag kis sawv ntxov no lawm. Ces tam sim no lawv tseem snow tseem ya ya thiab, kuv yuav nce tus ntoo no lawm ntag os. Ces tus ntoo yiag yiag no no ces kuv yuav tau siv lub rooj nce ntoo na, Amelikas hu tias climber. Kuv yuav tau siv lub rooj nce ntoo ntawd nce cov ntoo yiag yiag no kuv thiaj li nce tau. Ntawm no yog kuv rab hneev, kuv muab khuam rau qhov no. Ces no yog lub rooj kuv yuav nce, lub rooj uas kuv yuav muab coj los ua khuam rau ntawm tus ntoo kuv yuav nce yog lub no. Ces tam sim no kuv Twb muab dhos tau lawm ces kuv tab tom nce tus ntoo no nce rau saum no, nce kom txog rau puag saum qhov chaw uas kuv yuav nyob yuav zov mos lwj na es kuv yuav nres na. Ces kuv mam li nres, mam muab lub rooj khi rau ntawd. Phav Laug tim no yog ib sab roob, Phav Xis tim no los yog ib sab roob thiab tib co hav thuv xwb, ho Phav Laug yog tib co hav txiv qhib tuaj puag pem. Ces thib no kuv nce mus txog saum no lawm ces ntuj los los snow, ces kuv yuav tau muab lub kaus no dai. Lub kaus no ces yog ntuj los nag thiab los snow los koj yeej siv tau coj los dai rau yus zov mos lwj, es kom nag los txhob ntub ho snow los txhob paug yus caj qaum txhob ntub thiab. No yog kuv tab tom ntsia lub kaus na, tus ceg uas dhos lub kaus rau ntawm ntoo na. Peb cov phooj cov ywg uas nej nyiam nyiam tua tsiaj nruab nrag nej yuav tau yuav lub kaus no, yuav kom yus npaj txhua zaus rau yus tus kheej es koj mus txog rau tej lub caij nws ho los los nag los yog los los snow li no, es koj ho tau muab coj los dai, es kom yus ho txhob ntub ntub yus thiab. Yog koj npaj tsis tau es koj mus nyob li no ntuj los nag ces ib pliag yus yuav ntub tag los yog los snow ib pliag nws poob los rau yus caj qaum ces ib pliag cov snow ntawd yaj ces ua dej ces yus lub tsho ntub tag thiab. Ces zoo ib qho yus muaj lub kaus no kuj zoo kuj pab heev. No yog lub kaus na, lub kaus yog rhais saum ntoo rau yus nyob zov mos lwj na. Thaum muab thuav tau los zoo li no ces kuv coj los rhais rau ntawm lub pob los yog tus ntsia puag ta kuv muab ntsia ntawm tus ntoo. Ces nws ntsia li no. Ces kuv mam li xav txoj hlua coj los khi tom qab no rau tus ntoo thiab kom ua ob ces kaum nyob sab xis sab laug ntawd kom nws pav rau tus ntoo thiab snow thiaj tsis poob poob los yog nag thiaj tsis poob poob raws tus ntoo ces ntoo ntawd los rau saum yus caj qaum. No yog kuv tseem tab tom yuav muab txoj hlua coj los khi na. Kuv sawv ntxov tuaj mus zov zoo li yog 7 moo sawv ntxov xwb ces kuv, los yog 6 moo sawv ntxov xwb ces kuv twb tuaj nce ntoo li no lawm. Ces hnub no kuv yuav tuaj nyob ib hnub ntawm no seb puas ntsib, puas pom mos lwj los. Pom thiab tsis pom los li puag ta kuv hais ntawm 50 50 rau yus, thiab ua li thaum mos lwj ho los lawm ne koj tua ne puas yog 50 50 thiab. Hneev nti mas yeej tsis zoo li phom es koj tso rau, koj tsa hlo rau ces txawm yog tej tsa hlo, tiam sis hneev nti mas koj yuav tau xyuam xim tua los koj tau tsom zoo zoo koj mam tua thiab mas thiaj li raug zoo, thiaj raug chaw tuag, mas yus thiaj li tau tus tsiaj ntawd. Ho yog tias yus mus ib hnub los yog tias koj tua yus ho niaj tsis tshua qoos tes thiab ces koj tua tsis raug, raug los tsis tuag, tsis raug chaw tuag ces tus tsiaj ntawd nws khiav mus tuag lwm qhov lawm ces yus kuj ho tsis tau tus tsiaj ntawd tej nqaij coj mus noj thiab. Ces muab txoj hlua khi li tam sim no kuv khi tau saud xwb. Muab khi rub li ntawd rau kom ua lub kaus ti nkaus tus ntoo li ntawd ces nws snow zeeg los los tsis paug yus caj qaum thiab nag txawm los los tsis ntub txog hauv yus caj qaum ces yus ib nyuag yam no nyob tau ntev zog yus tsis ntub, yog koj cev khaub ncaws tsis ntub ces yus yeej nyob tau ntev. Yus cev khaub ncaws ntub lawm ces yus yeej nyob tsis tau ntev ib pliag ces nws yuav kho aij los yog yuav kho ua daus rau ntawm yus tej caj qaum tej qhov twg ntub ntau qhov ntawd yuav kho daus rau ces yus yuav nyob tsis tau ntev. Ces tej hav zoov uas zoo li no tej no yog hav thuv xwb, xyaw qhib ces cov mos lwj kuj ho los laij noj rau tej nyuag qhib no los yos txiv qhib noj thiab. Peb txoj kev hais laij hav zoov no peb tsis paub hais tias leej twg yog tus neeg nws nyiam nyiam laij hav zoov nws thiaj paub hais tias kev los hais laij hav zoov zoo li cas. Ces tam sim no cua hlob hlob ces cua tshuab na, cov snow uas poob rau saud nag hmo cov snow poob rau saud ntsis ntoo na, ces cua hlob ces cov snow saud zeeg los mus, zoo thaum kuv muab lub qau nrhab tas los yog tsis zoo lawm ces poob saud los ces kuv ntub kuv paug cov hmoov no tag li lawm. Ces ib me ntsis ces kuv yuav, cov snow yuav thaum los poob rau kuv caj qaum ces nws yuav sov ces nws yuav yaj ua dej. Ces li no xwb es peb, kuv tso daim video thib ob es nej nrog kuv saib ntawm no tas ces peb ho txav daim thib ob seb ho zoo li cas. Kuv nyuam qhuav tuaj nce nto ntoo xwb na.